chụp xua từ đó tốt mai bọc ôn tặng óc nè bà xung chụp chụp xua bà thằng ngày này bà chụp nè chụp mũi ai đó rớt sứt gì rớt cái rớt sứt kia bà thằng ngày này cứ miên mà tâu ở vậy để thằng mày làm mày lái lụa chun từ đó bọc ôn thì chôn nâng phần mổ sân pì xe hai ngày này có con bọc pro lại ba mà tinh mà tâu bật mình đây bà chẳng sao làm đục qua ba mà do bà hay còn miên đục xô thằng mày đang ngày này bà hay đục lại bọc ôn này còn do sao mình nó cứ đại lai sao mình cứ qua ba mà do ấy bà mang pi đam qua ba mà do ấy bà ออกคนบองปลอดไรบ้านมาติงมาเตาหางโอนอนแต่เมื่อไล่เพลียมองมาติงเพลียมบ้าบ้าออกคนบองปลอดบ้านมาติงมาเตาหน้าหางโอนจุนปอบองไงไงบ้าออกคนทับแปรนบ้าโอ้ยออกคนไงไปนี่ทับแปรนจับดำโจ้ปราบร้าจับดำเซียมแหน่มวยหายตื้อบ้าปีแซ่สมออกคนจานเหมือนเต้นบองปลอดบ้านมาย่อเอสัตผักมิงออกคนบองปลอดไรบ้านมาย่อดุกผักมิงออกคนบองปลอดไรบ้านมาย่อซีบอบ้าให้ออกคนบองปลอดไรบ้านมาติงจีพเฮดอัมพลาปโตบ้าออกคนสมจุนเรียบซัวบองบ่าให้พิเศษสำหรับพวกไม้บางคนนายบอกติงมาต้อนนะฮะพวกเนี่ยบ่าให้พิเศษสำหรับท็อปแบรนด์กับยมออกคนนายได้บ้านช่วยคอมโตช่วยแชร์ยมบอกไงพิเศษโอนท็อปแบรนด์พิเศษบองท็อปแบรนด์พิเศษหลูกปูท็อปแบรนด์พิเศษหลูกบองท็อปแบรนด์พิเศษหลูกอมท็อปแบรนด์พิเศษหลูกตาท็อปแบรนด์ต่อเขาเรียกบ่าแตงแต่ช่วยแชร์โอนรอไงตัวคนตอนติงกับกัดโจมือไล่ดำใบมือปีหางเชนมาต้อนต่อเขาเรียกได้ให้พิเศษสำหรับอัมพลาบองคือสะอาดสะอาดเหมือนแตงบ่าจังสำหรับพวกไม้บางคนนายจังบ้านเชียร์ประเภทอัมพลารูรวมปัญญาปลาบาปรูรสาอัมพลาคือสะอาดสะอาดเหมือนแตนให้ไปเซตสำหรับอัมพลาคือปอตะปราตรูเจมินปอกมามินปอกคิวจ้องบองได้กว่ากระหม่อมจ้องมันปอกคิวยังบ้าบ้าเอาคนบ้าเออไอ้ดอบองได้ก็จ้องมือปอกคิวไอ้ดอบ้าจ้องปอกคิวยังบานยอมมาได้เบื่อบ้านในคิวคิวเลิฟบ้าจ้องบองจ้องมันบองว่าเมื่อจ้องมีกรุปอแต่มาลองสำหรับอัมพลาโอเคสร้างโซนำบุญมาโตบองปลาเล็กไข่กระดอยกับบองไอไปโดมปลามาในบองโยมาไว้โดมาบองนะไปไปเส้นมันทาบองปลาเล็กไข่ดูบองในบรรดาไข่ไอมาไว้โดมาดาวเสรีให้ไปเส้นสำหรับบองปลาบองดังตำไลอัตวะเจคือตำไลเบี้ยคือไอโดรสเพียลวกมาโตน้ำมาโอคือลวกตำไลตรำแต่ปีปอนผมไว้ด้วยปริจูมองปีร้อยนะซาตรำแต่ปีปอนผมไว้ด้วยปะเนาะบองบอกเต็งอัมปลาคือตำไลเบี้ยตรำแต่ปีปอนผมไว้ด้วยให้มาโตก็จำนวนก็เมียนติใจไปเจ้าเราตัดเกลตัวเกลตัวเลยเกลตัวเกลตัวให้บ่อสันเจียประมาณใครเตี้ยต้องมีชราอันเดียจังบ่อน้องใครในใครใครกระไรไปให้ไอ้อ้อยหัวหางใครเตี้ยได้ในบ้านโจมาดอเตี้ยบ้านจังสมัครปงไม้ปงโอนในจังบ้านที่ประเภทอัมพลาชีขมกรูรวมเป็นหยาบลางจังลูกน้องมันจะบองเต็งเปียหรือเตอร์บองมันชีจะทัวร์แกบองมันชีจะดาเลงบ้าอ้อชีที่อ้ออ้อยบ้าอ้อคนบองเปล่าแบบมันเต็งชีที่อ้อไปไงนี่คือจีที่อ้อให้บังนะบ้าปองปองปองไม่ก็บานมาเต็งจะบานได้ผัวซ้อมมาเครื่องจองกระไรบ้าตะบานได้บ้าจังสำหรับจีที่อ้อก็ลวกปลักไม่ได้บ้าจังดูจังมันจะคือลวกได้คลังเหมือนแต่นะฮะไงดอกคือลวกได้รอทั้งไงแล้วซาบองโอ้เต็งจงกัดมือลายจังกัดมาเต็งรอทั้งไงบ้าจังบองโอ้ต้องอ้อเนี่ยได้กัดมือลายแล้วกัดตอนถึงมาเต็งมันแต่กดมาติงจังดึกจังมันจะยืนมือไล่ดับใบสลังมาโตไว้มือได้ยืนคอมพลังยืนคืนท่าต่อน้องคืนสลังบองมาติงบองติงให้บองลูกบานลอยไปไหนกับกระจอนติงให้ลูกบานลอยไปไหนให้สำหรับชื่อประเภทแอร์ซีป้าประเภทแอร์ซีคือลูกเลี้ยงคือสแตทเหมือนแต่ให้ปิดเส้นคือตอนสมัยให้ปิดเส้นดึกจังมันจะจังประเภทแอร์ซีนี่คือชื่อประเภทมาโตกับมังได้สกมายขโมยเกือตอนยอมมาลุ่ยเต้คือสแตทแต่ละสแตทแต่ละมาปิดกล้องแต่ละป้าปิดเส้นบองติงยอมตั้งคือบองบานจีตีมวยบ้าบ้าลันจ้าคือบองยมบานลูกบานได้บองอะไรกาบาสกี้ยมในมีนแต่ปีเครื่องเต้เนี่ยบ้าในกาบาสกี้สัตว์ไอสปอร์ตไอหนังกาบาสกี้สัตว์ปีห้าจังมือเครื่องมือเครื่องจังคราวนี้บองรู้ร้อนไปหาล่างผุดได้สต็อปไปบ้าผัวมีนเต้เหมือนแมนทับมีนหลบมีนปนใต้ต่อจับมือลายปนใต้แล้วนี่กลมป้องแต่สายตัวคือซอดกาวาใบบุญเครื่องก็ย่อหายจังในแต่ปอดซอฟต์เต็มตุ้ยเช็คมาเครื่องบ้าให้ทำไหลเบี้ยคือยมผมหมอสั่นได้ใบปอนเชียงจอซ้อมมาไพ่ใบจังบองจังแมนรูร้อนไปหาล่างมานะกาวาสกีลันจ่าสัตว์ปีห้าให้ปิดเส้นสมาร์กาวาสกีสปอร์ตอันนี้คือกาวาสกีลันจ่าป่ะจ้องบองไหนก็จะอ้อไอ้ดอกาบาสกีเล่นจับในปีกีฬาบาสได้ยอบาสได้จังอายอกาบาสกีสปอร์ตป่ะนี่สปอร์ตนี่คือกาบาสกีเอสเอลเล่นจับปีห้าได้ป่ะรูปเรียงเวียคือกาได้สมบอยเมื่อปีจมเพียงป่ะคู่เรียงกับสรุปอาได้คู่เรียงโดยแอร์เซ็ตจังป่ะให้สมัครกาบาสกีสัตว์เล่นจับปีห้านี่คือต่ำไหลเวียคือยมรูจุนปีปอนผมบอกอยู่ดีขี้เนี่ยจ้องบองยอกาบาสปอร์ตก็ปีปอนใบบังโยกาวาสกีมุกดื้อกับปีปอนใบไปให้ปิดเส้นสมาร์บังแต่จำมันไอแก่ไงนี่คือไอแก่มันดักมองทางขนมแต่มันต้องหลัวแต่ซอต
ta XE nó so tầm mùi năng tê xì ở em mà khướng chân xa mạp XE bọc mai này cứ tầm lấy bây bọn chiêng chân bò mà tên nhà lấy cứ nhóm mình cho tầm lấy nó so tầm bây bọn bây rồi ít bây bọn bây rồi bây bọn bây rồi bây rồi vậy tắc bây bọn chiêng nhóm mình cho tầm lấy nó so tầm tại bây bọn bây rồi bởi nó ba ai xa mạp xì ở em ba xa mạp xì ở em nó cứ tầm lấy bây bọn xa đang bò mà tên nhà lấy cứ nhóm mình cho tầm lấy nó so tầm tại tầm lấy bây bọn bây rồi ba chân bông này trong bán phần nhạc lắm bông này trong bán phần nhạc lắm bông xâm nạp XE nâng xâm nạp CRE top brand ô hộp lấy chui xe ai đó mà nẹ mùi máu xe mà nẹ mùi máu bông tua ở tuần tinh pin nâng cả xe bàn tâm tất cô ai đó cả xe bàn bông xe nằm bay chạy pi tầm lấy mà tao tỏ thế à hay phải xe bông này rong trăm mà tao đủ ba xâm nạp tao đủ ba ô con trai mà tên bông pro ba mà dọc rắc mình chân đủ còn nơi miên chi bần to bần tốt đám bay lại chung cho tao bông pro tây chân đố tâm miên xong mấy ngày nắng ấy nè sao mà ngày mới cứ lúa lắng ỏ lưng đài mà đồng hay ta sẽ bảo bong là trong mang chim vật đục và phết đục oxy ba đục oxy nữa cứ nhâm luôn mình cho tầm lấy chun bong trong tay tầm lấy pi pam rồi nó sao trong tại pi pon mà nó trong bong mà tinh đục oxy cứ nhâm mình cho tầm lấy nó sao trong tại pi pon đi trong bong mà tinh đục oxy trong tại pi pon bong pi pam rồi nó sao trong tại pi pon bong ai tinh do tập ra chi rằng lôi cặp sẽ đi tài mà đồng chúng tôi xem mình sẽ chăng sờ nhập lang phục mai bóng ôn đó kia là trong ban mà tô thôm là trong ban mà tô clip là hàng ngày đó bóng ôn ai mà tinh mát hàng ngày đó rồi sập hiu luôn mà tô nơi một sao rồi say chắc được xem mình sẽ chắc bóng tinh của ban luôn của anh vậy đồ ban hay bị xe là đấy bóng ôn xong xe mà nẹt môi à lỡ bóng na đã toàn xe xong xe mà nẹt môi chắc bây đại bóng xe tới bây bóng comment cứ lô xe chắc ngày đó còn an comment lươn chắc ngày đó an comment bóng đại còn xe chắc bây đại qua comment nó còn xe chắc ngày đó sợ an còn hơi chờ lo sao bà chắc bóng ôn chập nam xe mà nẹt môi đập bay xua pì pon miền mà tô tỏ kia bà air series miền bóng air series em mà bay nam air series miền pì cường bà hãy tầm lấy biết cứ nhung lúc bằng một sân bị sát trăm tại bay pon bằng bảy đói nhung pri chun bong buôn ra nhà sao bay pon buôn rồi vậy nào bong bỏ tinh bong nâng thật tua ban sẽ bà cam pri ban đau bong mà tố trên thay sẽ bà ói pri pri mình sân pri chốt mua pip sang mà pay lít sẽ bà chu chôn mà chân áo mày bị sát bong mình chỉ xong mình chỉ ô tô của bong ngay bay đồ bán này hãy tầm lấy cứ nhung lúc chun bong trăm tay tầm lấy bay pon bằng bảy đói nhung pri buôn rồi nhà sao trăm tại bay pon buôn rồi vậy nào bong tầm này tầm tại bay pon buôn rồi bong nên từ tôi ban mà tôi chỉ bảo hết air series series thứ mấy bong chụp phone sát tầm này mà sân ơi bong chỉ phèm chân năm gọi khâu đây ba mà sân cư lục riêng hay cư lục riêng với sát mình tên bong anh mưa lục riêng bị cái đó bán mưa bị một sân đã đào quạt mưa bị một hay chầm hiếng ba mưa bị chầm hiếng hay mưa bị cái đó chung quạt mưa tới bàn ba vậy tôi lục riêng với cư cơ môn cho mỗi air six bong năng air series cơ môn cho mỗi air six bà wow cú sưu sát mình tên cái nhất cú đôi air six trắng ba sầm lấp ở chiếc bọc phết ở em series này cứ tầm lấy với cứ nhung bọc mổ sân cho nó so thơm tay tầm lấy ba tầm lấy cứ nhung bọc mổ sân cho nó so thơm tay bay phân bằng 7 đôi bây buôn rồi nó so thơm tay bay phân buôn rồi bởi nó trong bông mà tinh chiếc bọc phết em series thơm tay bay phân buôn rồi bởi nó trong bông đây qua sản lãnh lưu rộng và nhạp làng trước đích xong mình chạy trong bông ốn màu môn ba màu môn bàn môn màu khá là chạm lại ba air six này khẳng mốc bông air six cứ tầm lấy với phần mũi phân chiếc cho so phẻm phân chiếc bông mà tinh nhung bọc mổ sân cho nó so thơm tay phần mũi phân pram rồi đấy phần mũi pon bẻ mối cho là sao buôn pon bằng pờ rồi phần nào bà chân là bốc mai bốc ôn này một tên ai một tên man đâu sẽ đấy là hang bốc ôn ai đó rồi sập hiểu bà e sẽ đập pram miên bỏ kêu bông ta bà sầm nạp e sẽ đập pram bỏ kêu ai miên bông ai miên đấy cứ miên bảo rồi nhưng mà bà sầm nạp e sẽ e đã sẽ đập pram mà đấy cứ đôi chân phải chạy chứ cứ một đai ôn e sẽ ba một đai ôn e sẽ bông rút riêng với sao toàn sầm máy mình tên này phải con to biết cả lỗi vậy bà bong ai mơ bán ai mơ chưa phê con to bán bà thắp rang xe mà bà con bà hình ảnh đó bà bong á bà ông con trai mình tên bà bong ai mơ con to sàn mình tên là không ai bong ôn này trong ban chưa phê mà tôi thúng ai mà tinh ban nữa mà tôi là hàng bọc ôn ai đỏ rốt sập hìa chân đục xong mình chạy chân bong tinh của bán luộc bán bay đồ của bán bọn á chân bong bọc tinh phải nhập lang bong mơ rục riêng với cứ sàn mình tên chân bong mà tinh luôn luôn phải nhập lang mà muốn bán muốn mà cái ở to thì trăm mười lại chứ bong chân ru ruộng và nhập lang con á bà chân cứ ăn mình tên mà tô hàng ngày đó bông bà chân bông mai bông ôn để chân ma mà tô thông nơi hàng ngày đó ai mà tinh ba đâu sẽ đây hàng bông ôn này đó cứ luộng mà tô nơi trong vì mộc xa ô rồi xây bà chân sẽ mặc bông mai bông ôn để trong tinh mà tô trong luộng mà tô trong vay đô mà tô ai mà tinh mang đâu sẽ đây ai bị sai đúc chân mà chắc cứ rút riêng với sát mình tên ai bị sai bà phết e đập ram đấy cứ chưa bà phết mà tô ôn e xây hai chơi con cá chấm muối axit cho năm muốn mỏi mới axit cho năm muốn tầm lấy với mỏi chiếc ruột riêng đôi khi nè ba hoàn toàn đấy ôn với cầm láng tiệp tiền tích còn tay ruột riêng sa đôi khi còn tay có tầm lấy tiệp đây
à mui mà mơn đô la chiêng à mui tầm lại tầm tại 3700 pri 300 sao trâm tại 3000 chăng tầm lại pần này sam rôm nưng bong tính cho tới chi hay pisế cứ miên cơ pô ឥឡូវនេះគឺមានពណ៌លឿងតែប្រាក់មានពណ៌ខៀវនិងមានពណ៌ក្រហមហើយបងថាប្រេនបងថាប្រេនលពូថាប្រេនលអបថាប្រេនកុំភ្លេចជួយសេះអាយដមម្នាក់មួយដើម្បីឲ្យអាយដមមានកម្លាំងចិត្តទៅយកម៉ូតូអ្វីដែលថ្មីអ្វីដែលលុយបញ្ចុះតម្លៃលក់តម្លៃធូរជូនទៅដល់បងប្អូនអតិថិជនអញ្ចឹងអាយដលមានអីសងគុណដល់បងប្អូនមានតែយកម៉ូតូអ្វីដែលថ្មីអ្វីដែលលក់ធូរជូនទៅដល់ Top Brand ដែលជួយ Share Idol ប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងសម្រាប់ Top Brand ទាំងអស់ក៏ផ្លេចជួយ Share Idol ម្នាក់មួយផងណាឥឡូវសុំ Share Idol ម្នាក់មួយមកបាទបាទ Share តបងឥឡូវសុំ Share Idol ម្នាក់មួយបាទអត់បាទបងណាដែល Share ឲ្យសុំអូខេម្នាក់មួយបងណាដែល Share Idol ឲ្យសុំអូខេម្នាក់មួយ Idol 10000តិចមើលថាបងណាដែលគាត់ Share ឲ្យបងអត់ទៅ Share ក្រៅណាបងសំឡាញ់បាទឥឡូវបង Share ម្នាក់មួយ13ចែកចំលែកពីតម្លៃម៉ូតូទាំងអស់គ្នាពិសេសបងស្ទះហើយបងឡាយពេកបងស្ទះថ្ងៃបងនឹងខ្លាចចលោតជា Top Brand បងនិយាយទៅបងខ្លាចគាត់សួរចុះ Idol បើខ្លាចជា Top Brand ធ្វើម៉េចបើ Top Brand បងជួយស្ទះថ្ងៃទៅគឺលោត Top Brand អូតូបន្តិចទេអរគុណបងបាទអរគុណបាទអរគុណបងប្រុសបាទបាទអរគុណបងប្រុសដែលបានស្ទះហើយអរគុណបាទអូខេបាទបងអត់ຕ້ອງស្ទះទេបងបាទអូខេស្ទះផងបងតែចុះណាពេលដែលស្ទះទៅគឺដឹងឃើញលោតស្ទះហ្មង Idol ហើយមែនបាទប្រែមួយបងថប់ប្រែមួយមកចាំបងបាទអរគុណបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមលើកម្រាមដៃ10អរគុណចាមែនតើសម្រាប់បងដែលជួយ share ហាងអីដល់អញ្ចឹងបង share ទៅគឺបងចំណេញមែនតើចំណេញអីគឺបងចំណេញបានដឹងពីហាងឆេងម៉ូតូមិនថាបងនៅបណ្ដាខេត្តមិនថាបងនៅភ្នំពេញពេលដែលបងមើល live បងនៅទទួលបានម៉ូតូប៉ិតនិងតម្លៃប៉ិត 100% ដល់សាយឥឡូវនេះកំពុងតែ live សាយបន្តផ្ទាល់បាទចុះបងបានឃើញសាយបន្តផ្ទាល់បានឃើញការឡាយផ្ទាល់ពីហាងអីដររដ្ឋសភាពិសេសគឺជួបខ្ញុំជាមួយខ្ញុំម្ចាស់ហាងផ្ទាល់តែម្ដងអញ្ចឹងហាងខ្ញុំគឺរដ្ឋសភាឈ្មោះខ្ញុំផ្ទាល់ពិសេសគឺម៉ូតូប៉ិតនិងតម្លៃប៉ិតលក់ជូនទៅដល់បងប្អូនអតិថិជនអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនអតិថិជនដែលមកទិញម៉ូតូនៅហាងបងប្អូនគឺទទួលបានម៉ូតូស្អាតស្អាតម៉ូតូតឹមតែចូលថ្មីហើយពិសេសមិនថាគាត់មានជាប្រភេទសង់ឬជាប្រភេទអូតូមិនថាគាត់នៅជានៅបណ្ដាខេត្តក៏គាត់អាចយកមកលក់បានដែរឬក៏គាត់អាចយកមកវាយដោបានដែរបាទអរគុណបងកាប៉ែអរគុណបងតែកំពុងតែតឹមស្គាល់អាយដលអរគុណបងតែតឹមតែស្ទះបងជួយស្ទះអាយដលទៅបាទបាទអរគុណបងប្រុសបាទចឹងស្ទះម្នាក់មួយទៅបងជួយស្ទះអាយដលបាទស្ទះ12 3ស្ទះត្រឹមតែម្នាក់មួយហើយបើចេះថិចបើចេះថិចពេកជួយថិចឲ្យយើងរត់តែល្អបាទជួយថិចគ្រប់ឲ្យយើងរត់តែល្អបាទបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ដូកថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានប្រម៉ូសិនត្រឹមតែមួយគ្រឿងប៉ុណ្ណោះបាទអូយថ្ងៃនេះបាទចុះអីដល់មិនមានតិចមិនប្រម៉ូសិនតែពិតមានមួយជួននេះគឺប្រម៉ូសិនអស់ដូកប៉ុន្តែប្រម៉ូសិនតម្លៃខុសៗគ្នាព្រោះអាសានេះដូក200អានោះដូក250អានេះដូក016ប៉ុន្តែគឺប្រម៉ូសិនដូចគ្នាអានេះក៏ប្រម៉ូសិនប៉ុន្តែអាប្រម៉ូសិន1600ទេនឹងសល់តែមួយទេហ្នឹងបាទព្រោះប៉ាក់មិញមាន2បងប្រុសបានមកទិញ2គ្រឿងបាត់ហើយតាំងពីអាថែមសម្ាងមកដើមប៉ុន្តែម៉ូតូនេះគឺសម្ាងសេណូរីជីណលអាយដោះបងមកទិញខ្ញុំនៅតែថែមសម្ាងមកដើមដូចគ្នាអីយ៉ាថែមឲ្យគេបងខ្ញុំនៅសល់សម្ាងមកដើមទៀតណូបាទអញ្ចឹងខ្ញុំព្រីជូនគាត់តែម្ដងបាទប៉ុន្តែសម្រាប់តម្លៃ1700ព្រី100នៅសល់តែមួយគ្រឿងនឹងទៀតទេបាទអាចមើលបានបងឲ្យលោតាមមកដល់គេតាមលើបាទអរគុណបងប្រុសបាទនិយាយទៅសុខចិត្តងើបពីកេងមកមើលឡាយអីដល់ខ្ញុំអរគុណបាទជូនពរបងរកស៊ីមានបានសុខសប្បាយចិត្តចិញ្ចឹមទាំងអស់គ្នាបងណាបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ឌុបប្រម៉ូសិនថ្ងៃនេះនៅសល់តែ1600ថ្ងៃនេះចូលបានតែ1ទេបាទ5000បងស្ញ៉ាអញ្ចឹងតម្លៃឌុបមានតម្លៃចាប់ពី1700 1800 21 22សម្រាប់បងមកទិញឌុបថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំប្រម៉ូសិននៅចតនៅត្រសនៅសត្រឹមតែ1700ព្រីជូនបង100សម1600អញ្ចឹងតម្លៃ1600ថ្ងៃនេះនៅសតតែមួយគ្រឿងទេបាទនិយាយទៅអាយដលមិនដាក់ឲ្យចានគ្រឿងបាទអរគុណបងប្រុសបាទនិយាយទៅគឺខ្ញុំចង់ដាក់ចានគ្រឿងប៉ុន្តែម៉ូតូគឺសិតតែចម្រាញ់បងសិតតែចម្រាញ់សិតតែចង់និយាយថា10ចម្រាញ់1 20ចម្រាញ់2ដើម្បីលក់ជូនទៅដល់បងប្អូនអតិថិជនអញ្ចឹងបើរឿងស្ទើអនគឺខ្ញុំមកដាក់លក់ជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទេអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនមកទិញគឺហេតុអីបានខ្ញុំមានយឺទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនដោយសារគឺខ្ញុំចម្រាញ់ជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអញ្ចឹងបងប្អូនថាអូស្តុកចិត្តអាចបានយឺតឹងបានតិចអញ្ចឹងឲ្យតែបានល្អអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺខ្ញុំលក់ដាច់ខ្លាំងខ្ញុំដាក់5អស់10អស់ប៉ុន្តែគឺខ្ញុំចម្រាញ់ជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអញ្ចឹងយូរយូរមាន1 2 2មាន3មាន5អីបងប្អូនរួមរំយោអញ្ចឹងសម្រាប់ឌុកមានតម្លៃចាប់ពី1600 1700 21 22សម្រាប់ឌុក200ថ្ងៃនេះគឺសល់តែប្រម៉ូសិនតម្លៃ1600ថ្ងៃហ្នឹងមានឲ្យតែ1ទេបាទអញ្ចឹងតម្លៃវា1700ខ្ញុំព្រីជូនមក100 1600ដែរបាទចង់បងណែចង់បានណាតម្លៃ1700ព្រីជូនម្ដង100នៅសល់1600អញ្ចឹងនៅរួមប្រញាប់ឡើងបាទនៅសល់មួយគ្រឿងតាំងតែហ្នឹងតាំងចូលមកទេបាទបាទខ្ញុំសល់សម្ាងមួយដើមខ្ញុំឲ្យមួយដើមទៀតណាបាទដើមដល់បងខ្លួន
ba hai sầm lam đục này cứ sôn đập phần muối ba đục sôn đập phần muối này cứ nhâm phần muối sân đáy tầm lại biết cứ lựa chun bong pi pon phần bảy rồi mình cho nó so trăm tại pi pon mà rồi ba trong bong đôi chân mình chặt trong đục hang bọc ôn miên sầm lo chắp pi mà pon phần muối mà pon pa mà pon bảy mà phay muối mà phay pi chẳng cứ lúc riêng với đôi khi này kho tài xử lý tranh môn cao tình tuổi chẳng quần tá cặp bất à tầm lại mà pon phần muối này cặp bất có nhâm lựa pi pon sân đáng này hai cái mà nay đó lượng pon muối đã sang cứ nhâm phần muối sân rồi thay quần tá ngày nào khác cứ ăn miên đi bà chẳng quần tay ngày nay cặp bất này nay trời luộc một hay muối đây rồi bà bất tầm lấy nay cứ nhâm trời luộc ba tay lại của người dân pi pom mà rồi bông cứ nhâm vậy ngày mai nay cặp bất nhâm trời luộc pi pom mà rồi quần tay là sao bông ôm quạt mưa lại quạt con trời ngay là sao quạt chẳng ba nạt mà tàu châu thay mấy phẩm màu xanh mà pom phẩm muối rồi chẳng nhâm đó chun quạt quần tay miên chán đây là sao tầm muối đây ngày nay chẳng là bông tay mà nẹt coi nhâm còn nhâm nằm chơi diêm do mà tàu vậy chơi tới nhâm nằm chơi diêm do mình tay đâu cho mình chắc cứ nhâm trầm ráng bông bà nhóm chầm ráng chung là đau bọc mai bọc gọt chân trong bọc ôn tụ quạt mọc thanh mình toàn có toa toàn trong để tham mà toàn kia của quạt nơi rung trăm mưa lại ai đó từ bà trong đó trong một chắc bọc mà toàn bằng trăm mưa lại đọc bay từ tua ban phẩm hồ sân bọc mà tên bàn là bỏ lò bà trong tầm lấy đục sâu nắp phẩm muối ní cứ nhóm phẩm hồ sân tầm lấy pi pon vấy nhóm cho sau pi pon mà pi pon mà rồi anh ấy sâu nắp phẩm muối ná sâu nắp phẩm muối hay sầm nắp đục pi ở hà nó cứ tầm lấy với pi pon vấy được nia quần tay nhâm cho so pi pon bé mình ta lấy nhâm cho so ta mà pon bùa này mà pon bùa nói cặp bất tầm lấy biết coi nhâm tài lúa pi pon lơ ra bằng mặt lúa đục pi à ha từ mà pon chia dây quần tay là ta nhâm lúa của màu xanh nhâm mình cho tầm lấy tầm lấy tầm lấy này mưa lai chắc quạt này quạt khinh lấy quạt ai mà tinh tầm lấy này quạt mưa lai bàn chắc quay này quạt mưa lai cứ quạt bàn từ tua bàn tầm lấy bật mà rồi phía rồi tay mà đó chắc cứ hàng bọc ôn cứ nhâm lai mặt na cứ mặt đừng chắc ơi tài bong mau nơi một khương tay của màu xanh bong phải ai đó nhâm mưa lai bong giò tầm lấy màu xanh đục pi rồi ha tầm lấy pi pon chiên nhâm cho nó sao tầm tay mà pon buồn mà pon buồn còn tay miên tầm muối này đi sao tầm muối được nè đục tầm lấy mà pon tầm muối sao tầm muối đục pi pon mà rồi sao đâu tầm muối còn muối tầm lấy đục pi à ha pi pon chiên sao mà pon buồn còn bùi trong bong sả lạnh muối na bong do muối nặng bà hãy cùng nhâm chia diêm do đục vào màu xanh mà pon vào muối rồi ở trên bà oxy tầm lấy biết pi pon pram pi pram rồi sao pi pon bằng nè pi pon pram pi pram rồi sao pi pon đại bà bà côn bằng pro bà hãy sầm nạp chia một phép âm pla có chất o đại bằng côn bà âm pla chất o stop ai nè hàng nhâm chất o hai bằng nè trong bong luôn luôn mà từ tua tầm lấy vào màu xanh đại không lại tới đập bay lụa chìm vào đó bong côn ở kia cầm lấy krupo tầm lấy được kia tầm lấy âm pla bom mà tên cứ tầm lấy với pi pon và mấy đôi pi chưa long pi rồi nó sao trâm tại pi pon và muối pi pon và muối này cứ bom tên cứ lúc mà tàu bom nó từ tu ban pi ban nó bó trên tay cho bà ấy pi mà sân pi chốt sang mà phải lên mua cà pi và thì pi cho bà chưa chưa để pi pi một năm bom tên hai bom lụa bàn lời bên mà nhé bom tên hai bom lụa bàn lời bên cho tôi xem mà chạy tàu đừng xong rồi bom tên hai bom lụa bàn lời bên bà học quân hai số đây thập brand bà hai có quân bom pro đại ban chui xe nhưng mà ngay thì xe si cà phê ngày mới lụa mà pon buồn nói cái do bạc đây cho lấy bà lụa bạc chẳng ai miên tiền đó chạm mười lại cho ai đó nhưng mà toàn hiện tình hàng cái em chạm ai đó chạm tới bông bông chạm cứ ban tầm lại thu ban là bỏ lọ lọ bỏ lọ hay tầm lại thu tiền chẳng bông được xong mình chạy chẳng bông mưa lại xem cứ chầm nành chẳng chẳng bông rong chạm nhưng ta cứ khó bẩm nón tê bông bong rong chăm nhom tơ cứ khọ bẩm nong tê bong rong chăm cứ ban mà tô là ô ban mà tô bẩm một sân chăng tua qua thời tinh ngày nay còn tay đo nhom ắt miên chăng bong rong chăm bong rong chăm mơ lại ai đó bong nát đọc bay từ tua ban tầm lại bỏ bong tinh phải nhập khọ khnì từ đọc pram bỏ muối rồi tầm pa rồi là bỏ bong tinh phải nhập khọ khnì từ đọc pram bỏ muối pa rồi là chăng mà ai đó lúa cứ chầm nén từ đọc pram bỏ muối pa rồi là bà bởi mới xịt bi của phê cái lúa sầm phay chiêng tay nhom lúa ta mà quan buồn rồi làm bây giờ bao cả đầu chun từ đó bong bỏ tay chun này mới lai đâu qua khứ qua mà tinh ba cứ qua ban khứ chết đấy cứ qua mà tinh đây mà đồng chắc là bong bong đó cái ai mà tinh được bong bỏ bàn bao cồn ba chắc được xong mình chạy chắc sản phẩm âm la cứ tầm lấy biết cứ nhung lưu chun bong pi pan mà mấy đó pi chun bong pi đó là sao trăm pi pan mà mùi ai từ xa cứ cướp qua ban tầm lấy đôi đôi khi nè chắc là bong mai bong bong này mà tinh ai mà tinh mang đôi sợi đấy là hàng mà bong này đổ rua sập hìa chắc được xong mình chạy chắc ngang nhung tinh của ban luộc bán vậy đồ của bạn ai từ xa tầm lấy biết po cướp qua đôi khi bạn á chân lưu loan phải nhập làm hai cái xe sầm lấp chia bọc pet air series bài air series cứ rút riêng với xa đôi trong một chạy chân cứ rút riêng với bó bóng hai tòa trăm mươi lai mà tôi đi cứ sát tâm mà tôi bọc pet khẩm bóng bóng nhâm sát tâm khẩm bóng máu bóng vừa là sai nhâm khinh tim mua nhâm khinh rút riêng với xa bà âm ai anh bảy đó ăn miên đây đó miên ta sâu đắp của muối mà quan pram phi bây đó mà quan phi
chăm bò bông chăm mang ở bông chăm mưa lai bằng na để tao chăm chăm tao lúa chầm nánh ấy bông chăm à chầm nánh tít chăm chăm tao miến đấy bàn tay là ra bị ăn miến và ra lúa ở hay mà tao dương ở ván dương sắt ta còn mòn bà chăm nào rong chạm tít bà e xích nó mốc bông là khe ngày nay cứ tao đục trâu tham ấy chăn chăm nhôm đạn đục trâu nó nhôm đạn e xích chặt cây phù e xích nhăng lúa ăn đại cọt ấy đây phù e xích nhôm ăn chi lòi bà cô e xích tầm lái sai chiêng ăn đại du ấy bò chăng dân tục quê sân của bán này tầm lái buôn pon chiêng dân tục sân của bán này ba phù tầm lái xem mà tôi phù tầm lái đấy cứ nhấp đo áo cà sờ đó bong ôn này mới lái vậy ba e sri này cứ nhấp lúa phù mổ sân chun bong bong cứ tầm lái biết bay quan mà bảy rồi pri chun bong buôn rồi nó sao tầm tại bay quan buôn rồi phải nọ chăng bong mà tinh e sri bong nên từ thua ban tầm lái phù mổ sân bị sét e sri do từ chi bà chăng sản phẩm top brand có để chăng man chi một e sri bong ôn ai mà tinh man đâu sở đấy nâng hàng một ôn ai đồ ruột sụp phìa bà côn bà chăng sản phẩm phong mai bong ôn để chăng man ai mà tinh man ai đâu bà cúi lên xem nó bông ai qua cúi lên xem nó bà cúi lên xem nó bà ở đây chập đam bong ôn tinh chung có chập đam bụng mà tinh mà tàu ấy bà chập đam mau phải đạp đấy đạp mà tàu nữa cúi lên xem nó chụp lại thì bà con mà mơ đủ rồi bà cô ạ nó ngặt ấy cười sân á lại thì sân bà nó ngặt cười lên sân còn mà còn còn mà mơ đủ rồi còn cười lên gì đó đọc bây giờ ơi còn mơ dù tích bà bà bây giờ dây tới tôi cho mình chắc bây giờ hả à nấy ở sau đập vào mùi vía dễ hủ viến vía phân là khné hủ viến luôn khné vía kho tả nam trinh môn khỏi bàn tay anh là đục pi à há vía mà sân vía thung dừng pi rồi tinh bà chẳng sao mà phong mai bóng ôn này mà tinh mà tôi hai ngày đó ai mà tinh mang được dây mà tôi sao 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 mình tên bà chẳng mà trong bán đu ram và nhạp la mà tinh được học gì hay bị xét sầm đáp ở chưa học phép ở âm thi ba ai sầm đáp âm thi cứ lúc riêng sao mình tên ba sầm đáp chưa học phép âm thi ba ba ta lại promotion bong copy của nó đây đó ba top 3 luôn mày đấy ba pi xem mình ta luôn luôn là hàng nẹt mà mơ mà ba em ta nẹt nè nè ba xem nè môi bong bao ba trăm hai ba vậy tới bong của tôi chôn xa kha thì pi mò chơi mình tên ba đạp chàng ở bong ôn mơ thì tới mà ba bong mơ nè một nhiều pin một hang châu bao là pin là ngày một hang đó mà bà chẳng chua ở bóng ôn còn ở còn nơi mưa nơi xa khá tì pi tì sân đấy ba ai bóng ôn nơi cười xa khá tì pi tì sân đó xa dân chuộp lại đầm bay pra pi tầm lấy bóng ôn tì chôn tì sân bà bà ở đây bóng ai mà tinh man bóng khơi ở tì chung còn mà tinh luôn thằng ai dưới đấy mà tinh tăng bình phép đó là nghịch do tập pi tầm này admin bóng coi sai cư dương này dây bắt mà tô xến original ba ai bị xa xâm nạp chi bạc phết mà tô âm thi âm thi này cứ tầm lấy với bay quam pram rồi bong mà tinh cứ nhầm mình cho tầm lấy bay rồi nó sao tầm lại bay quam pi rồi bởi nó bà chẳng bong ai mà tinh mà tao bán hàng ngày đó ra sập hìa bà hai quý xe bong đại chọc man chi bởi phê xì bì xì bì bay quam chi em cho sao pi quam vậy bà chẳng ở xì bì cứ như miên chia cầm lăng mà rồi hát nâng cầm lăng pi ở hà chẳng pi một đài viên miên pi bay một đài sập bong được chẳng viên miên chùm mơ chẳng chẳng bong chọc man à xử lý cho mây cầm lăng mà rồi hát các bạn bà xử sau đây bong chọc man xử lý cho mây cầm lăng pi rồi hát các bạn chẳng viên miên xì bì viên miên pi chùm mơ bà xa miên bằng nãy xa bay quan chiêng cho sao pi quan bay rồi chẳng viên miên pi chùm rơ sầm nạp bông rơ chẳng bờ sân chìa phục mai bông ôn trong bán bông ôn ai mà tính màn chẳng sầm nạp xì bi nít cư nhưng mình cho thầm lấy nó sao thâm tại pi quan bầm bầy rồi bà nó chẳng được xong mà cha bộ bông xả lãnh bông mà tính vô từ chi tư cứ ạch khổ bầm đồn tê bà kê ôn nơi mặc rương bông kê ôn cư nhưng ôn nó sao tầm mùi tê bà bong trong ban là trăm mười lại hay ở sầm lạp chi thì ô e xích cứ lụa bà này bà côn bà chân sầm lạp xích bi nấy cứ nhưng mình cho tầm lấy nó so tầm tay tầm lấy bay quan chiến cho so pi quan tầm bảy rồi bà hay sầm lạp âm thi bay quan pram pri bay đó so bay quan pi rồi bà chân bong anh mà rỡ bán ruột liên sát mình tên sầm lạp chi bộ phết âm thi hay âm thi nấy po so con thật cổ bà cứ sát ô sở rí cho người ta cọp sở rí đài mà đó bà hay bởi sát bong này trong ban chi bộ phết si bó so lập phái quát ở tay mau nhôm môn đăng đá có tay mau môn lái rồi sao có tay mau sản phẩm bao hoặc đăng tham mang buôn lái có xong mưa ở xin bỏ hàng karate tích bà chân ngày nay cứ nhôm do tranh ai mưa tay mà đòn bà chân ở nơi trong bệnh chân cứ lúc riêng mới sát bỏ phơi hay cho ai đó bỏ phơi so chân bây giờ chi tới ở miền ca từ tua ca phạ bên này ở tề rồi sao phơi đấy cứ xin ô đi cho nó khai cả dương lên la sẽ la ngay chăng phơi cho nó bụng mai bao con nắng đắng này còn tay phơi đấy cứ xin mau pi bên tay thay đây mà đó bà anh ấy anh nhặt lương mà anh bà anh ấy lương với cứ pha sẽ tầm mét bông pe bông qua tay tới cứ chân mét ai phải xét pha chia vào phần A bể A bể A B
bong chắp muối xì prang một rồi hai phần sách con to viết pra chứ bọc phê cạc xô lôi mình tên và đánh cái này bong ạch mơ bán ai cạch ở bong phô mơ bán này đó bà bong phô nở cư chứ bọc phê ABS nè nhầm cạch em mơ nào bà khơi nhé này là bọc tạc đối nhé ABS bà bong bà khơi xa tới bong cạch bong tôi đã ăn khơi bong ạch của món cơ chát bán bong ấy bà ạch của món cơ chát bán bà khơi nhé lôi mình tên lôi ta bong bà chắc rút riêng với khẩu xa tay phần sách ở nhóm mơ ai pro map lang ai lo thì tới pro map pro map chui ở lam si bò xôi một phay lòi bong phôn mơ thì tới bà xa bong phôn quạt tê mau môn nhóm lai quạt tê sở nóm po quạt trăng mơ à si bò xôi một phay được nhóm lai á bà chẳng ở sở nắp si bò xôi một phay bà anh ấy cứ po tạc cơ rối xó cái hai ở red xô à việt nam mà tô po đôi mà tô bình năng bà hay lúc riêng với sát màn tên hay nhóm miên pi po hay pi po anh ấy còn nhóm mà lấy cư nhóm mình cho thầm lại việc sai đây sở nắp bong mà tên si bò là xong mà che mưa một dân đi tới bà lương viết xín original for red soul bà mình che chi xa bong bong mơ tí đức ai đó bà trong bong mơ lại bong bong nên tụi tôi bán tầm lấy mà tôi lại bong mơ bà chẳng sầm nắp si bò sơn mà phê để nhầm lấy nha hai ngày đó là phía này cứ bầm cho tầm lấy bay bọn buồn rồi mình cho tầm lấy nó sao tại bì bọn phẩm buồn rồi tầm nó chẳng bong mọc do bò tạc cơ rôi mà tôi bà nắng có bì bọn phẩm mùi rồi bong do bò khiêu có bì bọn phẩm mùi rồi lương ở sao được cái này bà original được cái này bà à mùi khiêu à muối bò tạc cơ rôi lê sơ hai rơi sơ bà chẳng tầm lấy si bò sơn mà phê ở quân pro map bà xin bỏ sơn mà phải cứ nhau mình cho tầm lấy nó sao tầm tay tầm lấy bây bọn bùn rồi mình cho nó sao tầm bọn bầy bà chân tầm lấy này cứ thu xong rồi mình tên xâm lập bốc mai bọc ôn này chân mang chưa bỏ phép xin bỏ sơn mà phải giờ thật chi ai ở rút riêng với sát rồi ta cứ khơi sẵn lãnh tay mà đòn bà CB miên bông CB nhau miên tăng CB xử lý cho mày mở hát được CB phía ha hay tầm lấy biết cứ nhóm mình cho tầm lấy nó sao tầm bì bòn bởi dối gì chẳng bóng mơ lại xong cứ nhóm pra bì tầm lấy bật bật bì tầm lấy mà tao bật bật chút mà đó bóng ôn là tê cho lúc này mà đó Kava lần cha lộ bát đây bông nơi tả Kava lần cha bị hát sport là Kava lại xong mà ngày mới lộ bát đây bỏ trăm mơ lại thiệt bóng á bà chẳng sản phẩm xì bỏ xôn mà phay ní cứ bây bòn chiên nhóm mình cho tầm lấy nó sao tầm bì bòn bốn hay SL cứ tầm lấy với một bòn bì nhóm cho tầm lấy sao tầm bốn nổi gì bà chẳng bà SL cứ nhóm mình stop bốn khương rồi bà một ngày làng bán mùi mà ngày làng bán mùi là bán bốn khương ấy bà chẳng sản phẩm bông này mà do SL lại qua cầm móng nhóm qua xa cũng qua cầm móng tràn nè mà tên chẳng nhóm chưa chiêm do mà tục ai bỏ bỏ tay chân chẳng SL cứ nhóm mình bốn khương stop cứ nhóm lụa tầm lấy được khi mà bòn bì cho xong bốn rồi bà chẳng bông này chẳng man chiêm phép SL bông ai mà do ban trăm tay phẩm buồn rồi phần đó bà SL bong tay có sẵn anh mà do ban lấy sát màn tay này mà tôi như sao tại nơi 8 phía rồi bà hay sẵn lập si bỏ bà chẳng si bỏ cứ như miền cổ bò chẳng bong là có chẳng ban khmai miền khmai có chẳng ban miền xo cứ miền xo có chẳng ban cả hôm cứ miền cả hôm hay si bỏ cứ như miền cầm láng chắp bì bì ở 2 năm 102 hay cầm láng 102 ấp miền ấy bảo bạc mới bong bong là có chẳng chắc cầm láng 102 phần màn bà à bò xo này 102 à bò khmai này 102 à bò cả hôm nữa cầm láng bì ở 2 bà dạy tư rút riêng với đôi khi kho ta cầm láng mà sân thông mà tôi chơi bằng tác si bò 102 tầm lấy với smile khá nè bì môn á tại si bò bì ở 2 bì môn bây bòn cái hàn ít bây bòn sát nàng bồn tay bò mà tên si bò bì ở 2 lấy chư tầm lấy với bì bòn bây cho sao mà bòn bờ cầm láng bì ở 2 bà ở bì bòn bây cho sao mà bòn bờ bò cầm láng 102 cứ tầm lấy với mà bòn bà rồi nhưng mình cho tầm lấy luôn lụa ta mà bòn buôn rồi bà nào nhưng lụa ta mà bòn buôn này chẳng sẵn là bốc mai bóng ôn này mà do si bò cứ nhưng mình cho tầm lấy lụa chút bóng trăm ta mà bòn buôn rồi bà nào bà nhóm đo giấy tư nhóm đo tầm lấy này cứ nhóm đo phẩm hồ sân chun đo ở tây chun tầm lấy bì xe bà hai bì xe cả lấy cứ nhóm chun stop rà rà ấy bà rà xa bông bông qua cầm móng chân bà chẳng sản áp xí bà ố cứ mập quân bầy rối nhóm mình cho buôn rối nó xa trăm ta mập quân buôn rồi hai bì xe bông tinh mà tôi bị hàng bông này bông là tôi bán phí bà xuống đây bông bạc mục ngọt tà na dù mê bà bạc chân mà không lấy bà tăng bị lăng lôi móc bạch chân bà xâm lạp xí bò này cứ tầm lấy mà bọn bấy bì buôn rồi nó sao ta mà bọn buôn rồi thế bà chân cứ mà bọn buôn rồi bọn ai đưa bằng cổ bò tầm lấy được nè bà chân ở ca này cứ ở ca phúc mai bọc bò này xả lạnh mà tôi thông mây bà sẽ cứ nhóm bì bàn bò trên lạnh xả bà ơi bì bèm chân bì chốt mua bì sang mà phây lít xả bà chú chôn mà xa mây bà sẽ bọn miền chỉ xong miền ô tô bọn này bọn đá khách có ai mà tênh mà này bà xí bì khuê bọn bà miên nhầm lụa ta mà quan chiêng áo gì bà ba cái ai đó lụa bà chẳng sầm áp ở si bò này cứ như mình cho tầm lấy trăm ta mà quan buồn rồi chẳng cứ rút riêng a xong là món tầm lấy bà
ba vậy tới cứ miên ca kri prạc lên Phnom Penh mà cà phê bông vậy tới mà tô hàng bà phôn sắp tầm mà tô miên phôn miên ca kri nâng miên ca tình nghĩa rẻ bê bình hâm hay sắp tầm mà tô xin hay SL bông nữa đó đã ọt tâm là xa bà mãi ngay bông phôn của món chan kia nhưng mà lỡ như miên châu stop buôn khương chấm buôn khương bông anh mà rớt bàn bà chân tầm lấy biết cứ như mà phôn pinh cho xong buôn rồi bà buôn rồi nấy buôn khương bông vô mùi na bán đây tầm lấy được thế ba ba con bong hay ba hay ba hay sao mà xí bỏ cứ mình cho tầm lại tâm ta một phần buồn rồi trong cả nhà lao mà nát chết ở thì ấy ba trong bong con là trong man cả nhà ba hay sao mà ít sinh thân đấy cứ tầm lại với pipon đã nhầm cho lúa ta một phần bảy đấy vì muốn cứ tầm lại với pipon chiêng con ta lấy nhầm lúa cho một phần bảy này phần bảy một phần bảy rồi ba hay ở nấy bỏ cái máy tan trôi chết ba mươi pi chấm hiếm ba bỏ cái máy tan trôi chết và bong con là trong man chưa một phép ít sinh thân ba con ta cắt sâu lôi mình tên sao pi cướp mà nhầm cách ơi mơ ba ba vào lôi ba chẳng ta làm ta mà quan pa rồi thế ấy ở sao biết pi cướp ba ba côn chẳng sản xuất ít sinh thơ cứ lựa chun bóng ta làm tay tầm lấy mùi quan phẩm pa rồi ba hay sản xuất phu giá cứ nhầm miên pi cướp miên khai mùi pa so mùi hay tầm lấy với mà quan pi cho so trăm phẩm bùa rồi này ba phẩm bùa rồi nấy bong nam mà do toàn đây cứ mà tô chay cao sấp phía rồi ba tô phu giá nấy cứ chay cao sấp phía rồi mà na ấy ở sản xuất này hot cứ miên pi cướp tại lục bàn mà cướp hay nó so tam mà cướp thế chẳng sản xuất ở này hot nấy cứ nhầm mình cho tầm lấy nó so trăm tay tầm lấy mà quan pi mà quan pram cho so mà quan pi mà quan pram pi bay rồi nó so trăm tay mà quan pi rồi bọn nó này hot ba hay này hot miên pi lục bàn muối nó so tầm muối bọn nó chẳng sản xuất bông mai bông ôn này chẳng man chưa phép này hot bông ôn ai mà tinh man đâu sợ đấy nơi hang bọc ôn man ba ba KO nó thằng mục ba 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 ai đó ở pro mát chui à si bỏ po so tầm chỗ vô má mà nữa si bỏ chỗ má mà cứ đương đi po so ba chi mau mà móc bà ơi bông ôn mở hai bà chẳng ở sản xuất bỏ tầm chỗ má bàn than đi đôi cho mình chẹt lắm còn phong tại chỗ má bà bà ơi chẳng cứ hay bị ta châu ấy cứ sao mà tôi mà đó thằng ấy cứ tầm lại thôi tiệt bà lấy chi máu bò so tầm là châu đấy bà đặt tầm hiên dân máu bà nhầm trong ai bong con mơ pi tầm hiên dân máu bà chẳng ở sầm nắp si bò đấy được cho mình chạy chẳng cứ tầm lại với một con bảy nhầm pi cho nó so tầm một con bốn này chẳng si bò xin Honda bong con mơ chạy sáy Honda xin lạ lên Phnom Penh mà cặp lé cứ tầm lại cứ nhầm mình cho tầm lại chôn bong tầm một con bốn rồi bà nó ok chạy thôi khỏi chi sạn nhầm sao này bong con mơ tinh máu bà nếu bong con gặp mưa kia chắc đang tâm tay mà đó thay này mà non không ở trong hiên má là bây quạt ở mưa sưu pi trong hiên má bào ok nhẹ sân má bào ok chẳng tầm lấy được nhưng phải chạm mà đong thế nào mà quan bảy pi buôn đói tầm mà quan buôn này bỏ xin nhưng tầm sân ai mà chăn em pi quan bạc bỏ tranh cây sao mà ơi pin sân pi chốt mua cà pi bạc pi sao mà chui chui sang mà pilot sao mà chui chui mà sang pi sao bong miên tiền sang của ai vay đầu bà này chẳng bảo sang bong lúa bàn quan bảy nhưng tham đời bong mình chẳng bong do sang mình tham ra lấy khai đường pin vay đầu bàn được bà xong mở bà châu má là mơ pi chấm miếng ấy mơ bà châu mà đón bà ba ok ta mà sang má này xe xích nhà này bà xe xích nhà này bà xe xích xây món ai đó bà chẳng ở sản phẩm bốc mai bốc ôn đai một tinh chia vào phần si bỏ ba si bỏ này tầm lấy biết được trong mình chạm môn năng chẳng cứ tầm lấy biết mà poan phẩm bảy rồi nhưng mình cho tầm lấy mà poan buồn hay là poan so này tâm tập châu mình thèm đấy tâm tập châu mà đó bà chắc cứ miên tràn cứ ngay đó miên tăng pi po cả hôm miên tăng po không ai miên tăng pi po soi phải xét cứ châu stop đá đá bài phải xét hàng bọc ôn đẹp sao ổ say bằng chắc cứ ăn mà vã đó thì anh ấy cứ bên lan đâu xây trong bong mà đâu mà đông lụa thông ba lụa con tôi một bên lan sao xây bong được mang cây hang rồi phía pi lại tôi một cái gì ba nó hang mùi tiệp bong ruột sập phía bong ruột sập phía bong nát pi sa ca tôi một cái kia cứ ở phải vả rồi ba đập lại nó tại mà trong bờ sân chịu bong cho pi của mua mua nia của hình máu đó stop ở xây bong lan bị stop mát trong mà chú luôn mà tố như hàng năm nay mà chú luôn con máu cứ khi hang rồi phía sa ca thì muối như hàng cho anh đây sa ca thì pi chẳng lấy pleasure nâng tại mà đâu trong bong này trong bong này nào bị khét của ai đang mà tranh man này bong lan lan con lan lan chua đập nó bên ở xu đó bong nên nạp sao xây bỏ em đâu bên lan đâu xây khinh hàng rồi phía trong bong mà đâu một bên lan đâu xây khinh hàng rồi phía chứ bong con này mình đã khét cứ quạt nghe đừng lo chua quạt scope nó bên của quạt ai đang mà tranh man này ai bị xây bong này mình đã khét bong pe bong tranh hàng nhưng pi sao bả đừng chua nó bong pi mà anh ấy xây bỏ đây còn ta ở xử lý với số nạp của mỗi đầm bớt cứ biết đầu riêng chia chặt khiêng pi ba hai tầm lấy biết cứ pì muốn nhầm lúc pì pon bớt pì pon bay bong mà tay này lấy nhầm của mỗi săn cho sao tập pì pon này ba hai mục biết đôi bong đại quan sáng chia một phần xây bỏ à mục của mỗi rồi á ta rồi ba mục biết cài mình tên top
ba chăng si bọn ni 1400 ani 2000 ba hay kê o ni 1800 2300 sao 1500 na sao tại muội tiệt tê muội nưng muội chăng cao ba sao chăm mơ lai tiệt bong đăng hay ñam đạ 2 3 kreung ông đối chi sao mình sao ngày ñam prap 3 kreung ba sao mình còn mà yo mà sao ngày yo 1 sao mình yo 1 sao 1 ê ba chăng sao ta mà kreung tiệt tê chăng bong đai chăng mang kê o mà yo hay trăm ta 1800 2300 sao 1500 nưng ba hay phải sai sản phẩm MTC ba MTC này cứ cầm nắng với 700 bong mà tên cứ nhưng mình cho tầm lấy nó sao 700 bởi phí 800 rồi sao 700 rồi bong ai cho bạn ba hay ở phần phết mà tao e xích ba là ở pro mắt chui chị e xích thích đó ba ba ngày nay ở ai pro mắt rồi sao e xích ở đâu nó không ở bàn xa ngày nay cứ nhưng ở do trên cái đầm bay xa ai bong ôn mơ tặng ngọt khả niệm bọn á ba cầm nắng bàn bong ba đa bị vũ ó cầm nắng với sao tầm lấy sao chất mà mờn chứ không mờn bong ba ai cầm mỏng bán ba tivi rồi ha bong tài lại pi phong bài rồi ok pro map chui chi chênh mà tính máu ba ba e sách ở hoàng ngay cứ nhầm đạ chỗ nó mày bong bôn tay ra sản phẩm po trong chi chênh mà cái mơ ở lấy nhầm ba nhầm chi chênh cái ơi bong bôn mơ ấy ba ok ngày nay ba bong bôn này trong mơ chiều phết e sách ba ok ơi ba wow ba ok ba sát mình thân ba ôi ba tôi mạnh đây ba có xưa chứ sát á ba bà lăng bị cởi đằng lâu vậy nào bởi mất phút nữa ba sát mình thân bong bôn ba ok tâm phần năng ấy ba chẳng sở mạp bong này trong man chiều một phép e sách ba e sách ấy cứ cầm lấy với bình môn chất mà mớn bong ná ba chất mà mớn á e sách tầm lấy bình môn chất mà mớn đó là ngang còn tay bong một tên là lớn cứ mình cho tầm lấy 5000 chiên còn tay bong một tên phải bong vẻ tham mưu lại nhầm lụa lơ xót tâm tại 4000 pa lỗi nhầm lụa tại 4000 pa lỗi tầm lấy xong mà tao tao cho hết ấy bạn nhầm lụa thu mà đòi xa nhầm lụa lại bong chẳng dù dù nhầm tên man mùi dù dù nhầm có mỏng man mùi chẳng nhầm đo phổ mổ xanh chút là thầy chân ai bị xe bong một tên bong là tôi bán lại lấy phân bình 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 mình ta bong này nó khác nằm bình bán được đôi khía ai bong mình là xong mình ô tô lại lấy khác của bong quay đầu bán này ba xong nhẹ mà xanh là bong ôn mơ tí tớ bà ba ba wow ba nó khê xong ba châu máu ba ba xong ba châu máu ba ôi ba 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 pro má quát riêng quát tôi tệ vận tay quát chị e sách tức cực xong chắc bong này miết riêng thông của chị ban bong này riêng tôi của chị ban bong là quát tôi ai đó nhưng riêng tôi chắc chị mở tôi e sách ban này ban được khí nè bói mơ riêng quát tôi tiếp về tay quát chị e sách ban được khí nè ba ô ba ba ok ba lấy xong mơ bị mốc ba sát mình tên ba wow ba ba bong là quát cho mình bác lương mới bác lương phí mai đó ba cái xích tách lương này tách lương cái bóng ba nước lương với xin về chọn cái băng chặt kiêng muối ba lâu đấy cái băng pi ban được khnề bóng ba nhẹ muối mới ba wow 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 ba lấy xong mưa tập tăng mà đón thế ba ba xong mưa rụt riêng ai pha phẳng bông pi song kháng ba mưa pi chồng riêng bảo wow ba ôi mưa cú rồi bởi mưa ba ba nhầm cô chăm bóng ấy là sao khá thích pi bóng ơi ba ba thập phren chăm mà phren đó bóng thập phren ba quang cúi nó xa khá tìm phía lấy qua cầm mắn qua chăm mà tinh mà to nó xa ai đó lại chọp lại tích chăm ở tích tiết chọp lại ba chăm sản hợp e xích này cứ bỏ mũi bốn chiếc nhầm cho nó xa trăm tại bốn bốn bỏm ba rồi ba chăm sản hợp bóng này chăm mắn e xích học ca này cứ miên tả mũi khương này ba rước à tầm này nó cứ mình đại miên để tao bỏ tin cho tao lúc coi chừng anh tin cho tao chi coi chừng anh ba chăng ngọc côn pro map tỏ láng mà ba bà chắc cứ mà sân cầm trong là che hai bóng e xích ngu ngu bóng mà ba ba ôi ba khơi bóng mà ôi ba ai đó tầm lấy với bình môn mà mở nữa mà mở nữa bảy phân rồi nè còn tay bông mà tay nhà lấy tại buôn phân làm ba rồi còn tay miên tầm mà khơi đường nâng đi ba chân phải nhập làng mà nè ba ai ở si bò này mà phân bảy cho sau mà phân bốn có phải nhập lại chân sầm nạp bông đó ai đó chân làng e xích và lấy bông toàn đo bông vô trong tại si bò chi sân các bạn trong tầm mà phân bốn rồi pi phân hay o mà phân pram e sri cầm nặng bay rồi bay phân pi rồi ba ba sát mình tên bóng mơ tới ba sát sát cổ rộp mà tô tay mà rong ba hãy bị xét xâm lạp e-center trâm ta mà quán pa rối xâm lạp KO mà quán ớ KO phu xá mà quán pi cho xong buồn rối nay hốt mà quán pram cho xong mà quán pi hay ở xâm lạp e-set xôn nắp mỗi đầm bơm ở lấy ở po xó bóng pro ở con bóng pro bạc mình quát ba mà rồi chân xâm lạp po xó nâng miên po xó nâng miên ai đó po xó nâng miên bằng ná ba po xó tập ra nâng po khả hó mây nâng po khả mây ba chân sản áp xí bó sốt nọp của mỗi đàm phân ấy cứ nhóm mình cho tầm lấy mà quan bấy bí bụi
Chẳng bong đại trong ban rưu rưu anh tại bà nhạc bà vô. Chất ô hai bong, chất ô hai cục bong đại đạch bà rà ấy ná. Hãy xâm nạp SZ tại bà mô sân mà bong bì bì bong bây rồi sao bà muốn rồi. Bà, ô khôn bong bà này mà vô bạc mình bì khương. Chẳng à lời có chất ô bà rà bà đây. Chẳng bong chẳng nái trăm tại bà bong bì rồi. Tại chẳng nái tầm bố nổi ý. Bà nhâm bì bây rồi nằm bố nổi bong ách mà vô bàn. Bà, ngày nay ban bẩm bơi, ban bơi bóng bàn, bơi bóng ọc côn, bà chân sầm nắp sét cứ nhung mình cho thầm lại mà con bay cho so trầm buồn rồi, bà ọc côn, hãy chặt ao hãy bóng nét chặt ao thì ai, bà hãy sầm nắp xây bò sơn mà phải bay pon buồn rồi cho so pi pon bẩm buồn, miền pi po sl mà pon pi cho so trầm bẩm buồn rồi, bà hãy sầm nắp xây bay cứ thầm lại vía cứ bay pon chiêng cho so pi pon bẩm bảy rồi pi ha cặp pi pon bảy mà rồi ha cặp pi pon bảy, bà hãy sầm nắp âm thi âm thi cứ tầm lại biết cứ nhâm phổ mẫu xanh cho tầm bay quan pran cho sao bay quan pi rồi ba chân cứ an mình tan sao âm thi bong mưa ruột riêng biết có lôi này ba ai ở phương biết cứ pra bọc quan ai đi được kia bong mưa đó ba vậy ta cứ làm chi chứ cứ lôi mà bởi mưa wow an mình tan ai tầm lại biết cứ nhâm mình cho tầm lại bay quan pran cho sao tạ bay quan pi rồi chân sao lại bong này mưa lại bong mà vô ba vì sao phải nhập lang mà nè phải nhập lang ba mai đây đó ba phu giá miền mai miền so hay quả so nó cứ xây cây sập phía rồi mà tôi xây lại lên pin lại lên xử lý thay mày bong một tên cứ nhắm mà quan pin nhắm cho xong buồn nổi bên nhà bong nhắm tận nơi tạc xây bỏ ai mà mơ săn ba mình xây cầm vô ba ba vậy ta cứ sát hàng bọc con luôn sát tam tôi là bay vậy bò nhưng vậy ta đang ngoài mưa sát tam bay đang ấy mà pet air sách đặt pram ấy đang sập cái cứ lục riêng với khơi con cắt cho mỗi air sách hormone cho mỗi chai mà hai phần tay hormone cơ toàn mặt đạm mà lụa tê ba chẳng cứ sát tam mà tôi pet của mong chẳng sầm nắp air sách đặt pram đấy cứ tầm lại biết cứ nhung đôi chun mong bay pram bay đó pi bay đó sao tạ bay buồn ba chẳng hormone cho mỗi air sách bao nấy vừa nhập lang bong hay lục riêng sát hay đôi air series này nên sẽ ta có mắng mà đôi khi này bay quan bay pre buồn rồi bay quan buồn rồi ba hay sầm nắp bong này xua chia bọc ba mấy ca ba lần cha cứ lộ bạc ấy nơi tận lần cha sport lần cha sport pre quan mà pay tầm lại với lần cha sport sl anh ấy còn lần cha đấy bong pre ha anh ấy sport lục riêng với chia bọc phết tàu sport ba một cái cái lục riêng với cả tôi đôi air six hay tầm lại với cứ nhôm đôi chun bong pre bay quan chiếc cho sao pre quan vậy ca ba ski một đứa star ra mặt cứ đường lên chặt hai chẳng màu cho toàn tầm lại với bay quan chiếc cho sao pre quan vậy hay sầm nạp air cứ nhôm nó sao tầm mũi thế tầm nạp air cứ bay quan chiếc nhôm cho sao pre quan bay rồi tầm lại gặp phải nhôm lúa cắt bay quan chiếc vận tay nhôm lúa lại tập pre quan bay rồi nhôm lúa tập pre quan bay rồi gì hay kia xây ở air buôn quan chiếc nhôm cho sao bay quan pờ bay quan pờ bà nên biên tầm mặt cứ này xây ở air osiri ấy chơi nên đâu miền tầm muối muối phải nhá ba hai sầm nạp âm pla cứ miền cơ po tầm lại được nè cứ tầm lại biết cứ nhung lượng chun bong pi pon vậy pi chun bong pi rói nè sao pi pon về muối hai sầm nạp âm pla cứ chất ao hai bao nát phải nhá pla bong ba phù ắt đăng ta lụa đọp chôm mỏ tê phù chấm nuôn nhâm nè sao tích mình tay hai nhung của bong ta cầm mắng mình hai mấy bong trong bong này trong ba khơi hai bao ruan mà do tầm lại cướp po tầm lại được nè bong miền là xong có ai vay đồ bán này vay đồ bán cướp mà tôi là hàng bọc ôn bong mưa lại chập con nữa bong sẽ lãnh mới nay cho một vay đồ mới nâng hai pin step nhôm nằng chui tinh bọt giật vô bong lại bán thay bằng nè trong sản phẩm âm la cứ pi pon mà mấy đó pi pi đó cho nó so trăm tại pi pon và mùi trong phần này làm bằng nè hai sản phẩm đúc này nấy cứ phần mỏ sân so tay mà cứ đương nâng à lấy tập về bong coi trăm vô hai chữ o tiệm rồi mà trong tầm lại với một pi pon mà đó cho so một pon và mùi so đọc và mùi nấy tầm lại với cứ nhôm luôn mình cho tầm lại so pi pon vậy cho sao pi pon mà rồi pi pon mà rồi cho năm mà mũi còn đục pi à ha pi pon ram cho sao mà pon buồn chẳng cứ tầm lại này cứ nhôm đo của mỏ sân pi xe chun rồi đo bong pon này thế chân ba ba e đập ram phải chia sai cần sai cái phải chìm miên mấy bong ba cầm pon ra cầm bóng này chắc bong pon này mưa lại bọc nhôm cứ bong mang khơi tầm lại cứ mà tô là hàng bọc pon vì xe cứ miên cứ đục sợi hết đôi e xe bong tầm lại sẽ tập của mũi pon chiêng bong mà tên nhà lấy nhôm luôn tại buồn pon pa rồi ai tầm lại này cứ thôi mà tôi sát lò ba ai bởi mà âm thi bay quan phải nhưng cho sao tạ bay quan phải rồi si pi tạ pi quan vậy o si pi quan phải mới cho sao pi quan đục pi à ha pi quan phải cho sao sao mà quan buồn tầm lại sát tạ thu mình ta mà cứ
nhôm tận nghĩa thằng gột hay bỏi mờ mà tô hang bọc ôn được xong mà chạy chẳng cứ sắt tay mà tô xử lý thưa mày trong bọc ôn mơ lại trong chui xe trong nhôm đừng cắt khom do mà tô vậy đại thưa mày ở vậy đại tầm nợ chẳng ngay tầm một tư dương ạt đang tha kê pin gì giống mai mau tiền đi trong cái nhôm đừng chi diêm do ở vậy đại thưa mày ở vậy đại lôi đập bay lại prapi tầm lại bật chun đã bọc ôn thì chun trong bọc ôn này mơ lại trong còn play follow đừng chui xe nâng chui like page phong ta bay friend rồi mỗi khnê bay bom mưa like cùng like chui share phong nạp bay bay để nhom like mà tôi đó thay nhom like prapi tầm like chứ chú bong ở tuân tinh ở lâu có bong ai mưa like chứ bong bong mưa like bong đăng pi tầm like mà tôi thu bong tỉnh bong tầm nành plat mà trong của like nhom like rồi thay nhom like là nghe bằng buồn mà nó cứ nhom like tôi cứ nhom like mà tôi cứ sát tay mình cho tầm like chứ cho ai đó đại khinh like ô tô like à xong dù na ngày khác bong cầm món nhưng đã lại đây còn tay cứ nhưng đau từ lưa ta mà tô thùng còn tay bong trong tay nhà ô tô của miên trong tay nhà sang của miên trong tay mà tô thùng của miên bong nát miên cơ thì chắc có bong do sang mà lúa của nhầm tinh do ô tô mà lúa của nhầm tinh do mà tô thùng mà lúa của nhầm tinh do mà vậy đâu của bàn cho bong con này mình đã khai ra lấy khai đâu bàn tao có do mà vậy đâu trong mười hai ngày đó trong hai ngày đó lại mang buồn hai phải xây những ba hang chắp vì mong của mùi bắc nhưng bật mong bờ dục bà trong bong côn đó mình là khách ai đang mà tinh mang đâu giờ đây hai bị sai bong này mau bị khách là lỡ bong mà tinh mà tao pe bong đặt thằng bên kia nhung prisma đằng chun hai bị sai bong ai call lên trong đó cái người khang mang sơn đắp của muốn nói và đầm pờ trong đó cho mà chạm ba sờ lạnh tinh đâu bong cất mùi bàn bàn mà tao chỉ tinh mùi cứ bẩm pin cái đây sao mày dương sờ lạnh hơi cùng yên tại yên ở đây xôm bọc con tinh tử dương cất tha xôm mạ pa tinh tử xôm bong ôn tinh tử dương cất tha tinh hai lưỡi dương là na lưỡi dương cái nông mà tao đây tinh hai lưỡi ban lưỡi bên đây bà chắc không có chú một tên chi được ở đây hay sầm nạp âm la cứ chất ở hai bông hay âm la cứ lụa đách lăng mình tên là bà đã khai cứ quất bốc một tên đốt ngay chú dạy tới cứ nhầm đỡ sao khu ra ấy tìm môi mà phân bê lọ hay phải xe tầm lấy viết xăm rùm trăm tại pi bòn bà mấy đôi pi pi đó xa trăm pi bòn bà mùi bàn bà phết âm la cho thầy chi bà bà đẹp lạc quá ná chắc ngày nay ở nhầm xong liêu bóng bóng là chơi chôn đập bà năng nhầm lại tập năng chẳng sầm nắp bong đại quạt mơ lại hết tâm tại châu mơ quạt thu hay ai đó thôn mua ai bán to bong cha châu phê bong cha châu phê đam bay từ hết nhầm cha từ mới bong đam bay pra pì qua miền tây chẳng bong ai cha châu phê bán cha cà phê cà bong đã lại đang tới rồi phía chị ông lệ nó bong cha tới đam bay nghe nhầm to mới bong là xa lỡ là tây trung quạt chạm nhầm bay buồn này ấy chẳng nhầm thời ca chạm chụp quạt tây bà quạt một tinh mà to bà chẳng học côn chẳng ngay ai chụp này chúng ai đó một tinh mà to chi thằng học kia chẳng chụp bao bong ô rosi miền ban chẳng còn play chạm mưa lại đó còn play một tinh mà to ở kia bà hãy bong mơ từ bong môn đằng tinh bong mơ hang na đại miên ca tổng lục chật hai sa kha cho bà lo chẳng hang bọc nhôm nơi một sao xây nhôm miên pi sa kha tuần một cái nỉ miên mà tô rọp rơi khương là mấy lỗ chun rồi bong vừa thế chun còn tai pe đại phẩm mỏ sân bong mơ từ miên là muối được pi thì vua sa ta mà tô bọc phe cầm bằng chẳng ở côn ngày đi xôm chấm miên bong bong đập năng còn tai môn đằng lía còn nhôm chun bong bong mai bong ôn này mưa lại tổng ở kia tại chui xe ở kia chun bong bong rơi xin miên ban thì chạy trong chập ba mà tinh to hang ngày đó bà ở côn bye bye.